ning aklong pen chipi chitip si ilitum akai along kereng me kelongji aphan ilitum chipi pame nangji, chitip nangji korte pen chipi ilitum. Anke pulo dak pulo, alangli lapuson akam klem pulo tangte nangli keklemji akam asontin ta chunji pusi arnam atum aphan chitanglo. Tapi arnam atum chipi ateng pen ilitum an ning aklong pen, ning a-ejakong do-an pen kekroi unji aphan le ilitum kengkam tior pen dam nang. Korte lapen ilitum neli kepudam alang kechokche kelele do-an. Lake nangtum neli ok jor apotsi nangtum labangso alam kedengri. Bonta kechok alam along ke arnam hirmi la-an sose, nang karju pen, karju pen kekroi ra keklem thekji aphan ta arnam le ilitum aning phato abang kusin abang papang kuna, nangtum pen manjorpo. Kechok alam along arnam hirmi la-an sose hemtun along kame, lapen ilitum an along kame, ahirjume pabidun nang. Ning aklong pen chitip si ilitum akai along kereng me kelongji aphan chipi pame nangji, chitip nangji korte pen chipi ilitum. Anke pulo dak pulo, alangli lapuson akam klem pulo tangte nangli keklemji akam asontin ta chunji pusi arnam atum aphan chitanglo. Tapi arnam atum aphan chipi ateng pen ilitum an ning aklong pen, ning a-ejakong do-an pen kekroi unji aphan le ilitum kengkam tior pen dam nang. Korte lapen ilitum neli kepudam alang kechokche kelele do-an. Lake nangtum neli ok jor apotsi nangtum labangso alam kedengri. Bonta kechok alam along ke arnam hirmi la-an sose, nang karju pen, karju pen kekroi ra keklem thekji aphan ta arnam le ilitum aning phato abang kusin abang papang kuna, nangtum pen manjorpo. Kechok alam along arnam hirmi la-an sose hemtun along kame, lapen rat kame, ahirjume pabidun nang.